Oke, baik, kita kembali di Petua bersama bosku dari Malea Group. Ada Bapak Kepala Teknik. Ada pula di sini Pak Calvin. Oke, baik. Oke, jangan sampai mati lampu, Pak Calvin, ya. Oke, baik, aman, oke, aman. Ya. Oke, kita kalau mati lampu hubungi Pak Calvin saja. Ya. Oke. Calvin bertanggung jawab kalau mati lampu. Ya. Oke. Nah. Oke. Oke, coba ki komen, guys. Orang coba ki komen. Ini ku ganti lagi link ini karena hang tadi. Wah, mantap sekali ini. Halo, selamat pagi. Tomila sia to Buntu Bebo sia to Patua. To Bebo sokko. Oh, to Bebo. Sokko Dalleno. To Bebo yung gino to. Sokko. Oh, sokko duka ka Dalleno to rokko anu, bawa Buntu. Buntu Bebo. Nah. Iana to Bebo rokko. Rokko, sokko itu tenongona. Ate reke, Dalleno sokko. Oh, iyo. Sipari takiana to, anu, to Pangli nasanga, anu, Pongmara. Sama takiana to Pangli. Iya. Oke, Alim Alim, selamat siang, Om Pit. Oke, selamat siang, Om Alim Alim. Nah. Nah, ini keluarga dari mana ini? Dari Bebo. To Bebo. Tania Bebo boko, Bebo gunung. Ya, biar sampai 5.000 na do Bebo, taruh burit tuh nah. Apa namanya lo, gitu lah. Ya, mira. Ya, ne tiro ke Bebo, susto 5.000 na do, nah, taruh burit tuh, no, ini. Oh, na, kaisi tang mo kulo ni sa banua. Tara kapuara kan na sokko di Dalleno rekke. Siari lah. Iya. Ndang mo kamu pokadangku muto. Ini tahu dulu ini sokko. Sokko Dalleno to Bebo. Oh, Bebo rekke Buntu. Aku to Bebo Buntu, sokko Dalleno. Sokko dala. Malolo ba ya? Malolo ba ya? Mana kau ibai nemi ro sokko na ya tandai. Kamu ni retu sokko lu rekke. Iya, iya. Oh. Mana kau pelopak? Oh. Wah, pas. Oh, mali Om Sule. Mali Om Sule, wah, Petrus Sale. Ya. Dia mau kayak komen lagi, ada kayak komen lagi. Tunggu dulu, guys, kulihat dulu, ada komen lagi. Satu. Iya, ya, kan, tontong di arah buku tembak pangalembang. Jangan tujuan itu. Lan mula na demai rara makamban lau polambangan na demai batu situka. Gosip ki, gosip ya. Jalan ya. Oke, sabar dulu, jangan gosip dulu. Senyum-senyum dulu. Senyum-senyum. Ya. Iya, betul, kemarin keluarga. Wih. Oke, Adrian, salam dari Masamba. Oke, dari Masamba. Terima kasih Ardi Yanto Arifin dari Masamba. Me' Hari Maruang, tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako pa'lupa katongkonan kamarajaanna anakna Ne' Gita. Anakna Ne' Gita, rampo minanga mali' tukun kaboro' lako katongkonan kamarajaanna Orang Salim. Katongkonan kamarajaanna Ne' Eko. Ne' Eko Buntao tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kime. Katongkonan kamarajaanna Ma'uni. Ma'uni Buntao tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kines. Katongkonan kamarajaanna Bapak Medan. Bapak Medan Suruako tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kines. Alpin. Bapak Alpin Buntao tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kines. Katongkonan kamarajaanna Ma' Jai. Mama Jai Buntao tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kines. Katongkonan kamarajaanna Ma'uni. Ma'uni Buntao tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Ne' Kines. Katongkonan kamarajaanna keluarga almarhum Ne' Soni, inde patua tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Pika sola adinna. Katongkonan kamarajaanna Winar. Winar inde patua tu rampo minanga mali' tukun kaboro' lako Pika sola adinna. La kiola susimo sangrara'ta, pa'gantian bulawanta kisorong diong rion mala'bi'ta massola nasang. Painan kalua'ta rampo situlak bating kendek sitande mario, kitinong ma'bulo lollong kirande ma'ao tangkelesoan. Natontong bangkanni tutuan memmase kami to ma'rapu tallang kumua, buda rikka tangkelambi' namasirri manapa tangkigaratuinna lako batang dikaleta massola nasang. Belanna susi bangkan to salebu' batangna langi' den to gaun do parara'na Batara. Ke mentengkakan siulang katang palambiran, mengkiringkan sikarende katang maupuran. Kumadako' pedako' te dibaliki oman banuanta lumokko kita dalam lawakata. Kumakotanto miki pangandoan langngan tangngana langi' nenne' itu miki pa'dendi-dendian rekki parara'na Batara. Denna siaupa napasituru' komi allo masakke Puang Matua domai tangngana langi' napasikarondong komi kulla' marodinding to kumombong domai parara'na Batara. Mirampoang banuammi tanggung Puang ita sitammu den lako utunna lalan. Siduppa lako sarangan kurapakna dai-dai. Iko tatontong sipempetauammi tutuan siperapian pelale sanda marasa. Tatontong pada digente' to sangdunduan pindan sangtimburan gori-gori. Oke. Dari Sillanan ini. Oke, Sillanan. Oke, Yulianus Sarangga. Berduka cita. Oke. Oh, Sillanan ini. Sillanan. Berapa cek Sillanan? Kapa-kapa. Kapa-kapa. Iya. Oke, to Kapa-kapa. Oke, sulaki lo Kapa-kapa. Iya, umpamanya lo Kapa-kapa. Ayo, Kapa-kapa. Yo, lo mai anu, lo mai Tanda Batu. Ah, yo mai Sarang. Sarangnya. Sarang nasang te. Iya. Oh, sangan anu, Indo to. Nah, dari sisi Monsura. Oh, si Monsura. Iya. Oh. Dari Sarang ini. Orang Sarang eo. Oke. Orang Sarang ini, guys. Iya. Sangat latih ta. Iya, yo mai anu, yo mai Bunna. Iya, Bunna. Iya, Bunna, iya, yo mai Bunna. Kondimin. Sola Nujung, Om Nujung. Nah. Ini Columbus, Mas. Oke, weh. Sa buda dan sau anu, sau Tanda Batu. Segar rasana ke. Segar rasana le. Iya. Oke, Nduk, ya. Sudah. Manis teh. Sudah. Iya. Iya. Buda ke bawah kalau lu. Tae' kamu mabau tu silanan le. Tae' tu silanan mabau. Anu kamu mi apa, ra'bisa le buda. Iyo, ra'bisa. Kopi, ya. Tae' baje' ki bawang. Tae' baje', iya. Tae' siara kada buda mate pai jua lu, eh. Oh, tae', aman, aman. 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 Oke lah. Orang Sarangeo dari Sillanan. Ya, mantap. Muda-muda mo. Oi, salama' sau' Sillanan le. Oke. Ya. Ya, tang la boleh tak jua. Iya, tak ada tedok, tedok lo. Kalau dah dua ada boleh dua. Apa? Ya, pentok lo, so. Halo. Halo. Halo, Jo, ganteng. Ya, tu bintina, pada duit stok na tu. Oke, Elviana Rumpa, di mana itu? Di Papua, di gunung? Di gunung. Dekat-dekat Buntu Bebo. Buntu Bebo sola Buntu Patua. Nah. Kakanda sola Dina le. Kaka tu Buntu Bebo, na addi' tu Buntu Patua. Ya. Di antara dua gunung, yang satu besar, yang satu kecil. Boleh. Ya, toh. Ya, toh. Kau dia pergi kau, toh. Jadi lempak apa, toh? Ya, apa itu, Pak? Halo, cowok ganteng. Oke, Nek Pande. Aduh, ketemu lagi. Oke, halo, ketemu lagi. Jenggotnya Nek Pande semakin panjang. Ya. Semakin tahun semakin panjang jenggot. Panjang umur. Panjang umur. Bagaimana dengan saya? Oke, juga topinya juga semakin mantap. Ilu li. Ai, kosong. Ya, ya. Ilu, ilu. Dapat itu mi Pong Kalua. Pong Kalua. Karena war kan dari Lisurung anu tantu. Dia tak gondrong. Iya, iya. Aman kamu? Ingat kok. Buku saya yang titik, pengapan. Buku saya. Kamu ada suara apa tuh? Waduh, karena kacamu kamu deh. Nah, ada tentu betul mangiru, guys. Nah, kancang. Oh, na tole-tole bang ya, tiga pintu. Dikua ditole-tole, na balik ku sini deh. Kian wo. Batu pirano. Iya, petanu pada utak. Ayar ke batu pirano. Iya, oh, mileno kulo ne. Pempiran kita lele mati. Bome ni ka. Ilu ini tutup, oh. Baratuak. Oh, ini terlalu. Sangalla TV kayak ini. Ida Tampang, oke, baik. Oke, baik. Sangalla TV. Ida Tampang, oke. Tulungan, turut berduka cita. Oke, Ida Tampang. Elviana Rumpak. Oke, oh, lakam itu si Mio Dalle, le. Ya. Sangalla TV memang oke. Oke, mantap. Ya, oke, baik. Ya, oreke. Oke, selamat siang, Om Pit. Di mana Bapak Fiska? Fika sekarang adakah di atas rumah? Ente tahu mungkin ada. Oke, apa kamu, Pia? Ini nih. Ini toke, kampung. 78. Oke, 78 tuh. Iya. Tuh Yoni, Popolatu. Wah. Tuh, Manik. Rambu. Oke, toko nasang rokko te. Tuh, toko nasang. Iya, sampai nalenan. Halo, Om Pit. Halo. Bagi-bagi jagungnya, oke. Kita tidak tahu. Apa ini udah berumur kamu? Selamat tuh. Lagi kira tempat telur, coy. Masih jauh berkaya. Oh, kiro pia, kiro pia. Oh, nala. Ya, namanya Sumelo mo. Ya, siapa lo? Iyo, ah. Mane lambi ne kutena pa dia mo jaringan ne. Mane kamu ne lambi ne. Di kwa lo dar kalau lo na. Oh, mane male lo mai. Iyo. Ona ta apa di palaina kira. Na iya, na tiro kamu. Oh, coba, coba deh. Lele tiro na. Ini ada apa bilang dulu? Ah, iya, mantap. Oke, iyo, iyo, makasih. Oke, iya. Oh. Masih pakat-pakat, oh, saat itu ketua di kelas. Pengen, anu, jadi rebutan waktu dulu ini. Soko toar ke tu, dalena tu ketua. Ayo, soko kamu. Bebo, bebo, bebo. Longka na meloli lonna rokko. Meloli no mena, saya patua, tuo le. Ya, tu, cari jodoh. Oke, ya. Oke, ya. Tiro ampo do mai. Oh, iya, di sana kan lupia. Ada sialu, iyo. Ampo, iya. Iyo. Apa ya, mau ke ku mengkalomo. Iya, pena aku ni. Salam untuk orang tua. Oke, Cecilia Flora dari mana? Kira ka bunga pia. Oh, mana? Ah, tatembak iki. Oke, ini nang musu, rante. Kenapa lo kota batu, Om? Oke, yo. Oke, ya. Oke, silakan. Salama' ne Helena musu lako to patua. Matumban ka patello ata. Oh. Melo mo. Bolloi mi buito lo dana lampu. Woi, melo itu, sangembe bolloi. Bolloi bangani, bolloi bangani. Ah, tak raya, tak raya. Bolloi kita tapi, bolloi mi. Nah, bolloi makan. Ati dari kita tapi enggak lakukan itu, nomor itu. Apa yang ada? Bisa nggak Pak Pika berdiri, berjalan. Oke. Ada yang baik Pak Pika deh. Pak Pika. Bapak kamu. Bisa berdiri malingka. Tadi ada Pika tinde. Aduh, nggak usah, usah berdiri tinde. Pika tuh. Jong te, jong bapak. Mari bapakna. Jong bapakna. Usahaku Pika ni tinde, usahaku lompo-lompo, no. Masuk. Oke. Taruh warung boleh ku matandong pitu, eh. Ada di sini, Om. Taruh warung mo ya. Masa aku sanga Pika ni tinde. Halo. Oke, halo, guys. Weh, cantik dan Pika ya. Iya. Boleh jatuh kakinya kodong. Jatuh nuna. Ada kakinya. Wah, lepas. Di anu, nah, logo. Dia kayak orang semua. Iya. Ada Pika, oh, Pika, oh. Iya, tawang. Malapu siapa Pika? Bisa malingka? Ah, ya. Mayam-mayam mo. Bisa mo mate, apa, iya, pakai pale? Bisa nangka-angka begini. Oh, iya, iya. Oke. Tuhan memberkati kita. Oke, iya. Ya. Apa tuh mi sanduk? Ikan. Oh, harga ya? Iya. Jamar nih. Habis, sudah habis, sudah habis. Oh, habis. Sorry, bosku. Ah, ya, te, baru mau ya, tangkun, nah. Iya, Pak Tolo, anu. Sudah habis. Aduh. Dijanji-janji anu, masak-masak. Ini dari Mamuju. Dari Mamuju? Oh, oke, Mamuju Pasangkayu. Iya. Oke, Pasangkayu, guys. Ketemu sama Om Pit. Oke. Bagaimana kabar di Pasangkayu? Salam buat Mama Pika dari Mama Kesia Sorong. Oke. Oh, salam balik, sayang. Oke. Ya. Katanya Pak Pika sudah bisa jalan. Ya. Belum, belum, belum. Sudah bisa melangkah-langkah sekali-sekali. Makan kue, guys. Boleh bilang. Iya, mai kita kopi sini, tairi dulu apa ya? Iya. Teman kelasnya. Oke, tama makinai. Dari Oh, tetangga lo sangal. Teman kelas dari Kondo. Oh, teman kelas. Iya. Yusriati Sura. Tanya teman sekolah kelas gitu ada. Iya, wah, kita ngopi-ngopi dulu, guys. Ini di kopi, bosku. Mantap. Tahun pira kita ma SMP Katolik? 99. 2009? 99. Oh, 99, le. Iya. Tamat SMP Katolik 99, le. Sebelum Masehi. Sebelum Masehi. Iya. Iya, masih, anu, zaman kita semua keluarga Nenek Melki di situ, kan. Keluarganya Nenek Melki. Jadi Mama Pika tamat SMP Katolik tahun 99. Iya. Sesudah Masehi, dah. Iya. Zaman-zaman tidak enak, apa dah? Jalan kaki. Zaman-zaman ketika kita masih makan jagung. Ya. Masih jalan kaki ke sekolah? Iya. Oh, dari Patua ke SMP Katolik, ke di Kalolo, masih jalan kaki sejauh pira kilo sauto? Masih apa, Lep? Kapa? Bali kadukung lako to, ya? Kapaumban ni sambai, datenan. Kau kapale bani, oh, dapi-dapi le. Weh, Maripal, oke, Maripal. Siapa itu? Marsiana Rombe. Oh, kakangku. Kakangku yang besar. Kami toh. Iya. Ripal, ah. Ripal, oke, oke, menit toh. Indan dah. Menit toh, Ripal, oke. Ripal, oke. Sering komen kalau biasa. Oh. Ya. Halo, kopi dulu. Hai. Pantas kutelepon ko na tidak mau angkat. Are, na telepon ko na tidak mau angkat. Marsiana Rombe, na ko pantas kutelepon na tidak angkat. Ternyata. Spill to, to men. Oh, to masalama, oh. Ini mo ya, Dita Bulang. Adelita Bulang, ya, bilang, "Mama, ini sudah capek sekali nih." Oh, Adelita Bulang. Oh, ada apa? Ya, anakku. Oke. Capek sekali dia mama ini ya. Iya. Nah, siapa suruh tidak pulang bantu-bantu? Iya. Salam pula ko Mama Melki, Nenek Kines. Iya. Dari Aron. Nah. Ya, udah selamat dah Sule. Oke. Ada sih. Jadi. Tidak bisa tidak. Sanga pai ini tidak. Sanga pai ini tidak. Undang to. To adi to, oh, kenanu sidampingi na TM. Dolo pemancar to, na kenanu kila ari. Kila. Na langsung tiramban. Jo dapat mak nasung, na langsung tiramban, ko langsung tidak ada. Jantungan le. Jadi kata anak-anak to, kiampo mo. Dia no anak-anak, dia anak-anak. Adelita Bulang, kuande ko sala ulang tahun tu. Ulang tahun berapa le? Ndak tahu nih. Oke. Dari sana kami masih sekolah, ma, te Rembon. Sekolah kelas dari kelas 1 sampai. Oh, di sana Rembon, te. Sana Rembon. Iya, Rembon. Iko ya kampe anunna, kenal kayak aneh-aneh bang ya. Ya, kau sampai masa orang kan kapalaki na nanti ketika bang ya, batu ya, te, Pak Imbaran lagi, saya jam garduna tau, nako batu, saya mengalir, nako siapa mengalir. Apa mana lagi? Pokoknya aneh-aneh, na pakai bang kan, jadi sambayangkan itu, Bang. Oke, bercerita mau kutat apa le? Iya, terima kasih, Om Pi. Oke. Oke, ya, iya, udah pun, bikin kopi. Di dapur juga, bikin di dapur. Iya. Masak-masak. Aduh, guys, ini. Mantap, manasu mereka dua. Oh, iya. Sudah ka manasu di dapur? Ada di dapur, makan. Hai, kumane kale tu dapur, tak penting kumane, kumane ya. Lama tak jumpa, ini kita cuma nonton di anu ini. Sekarang kita ketemu. Halo, halo. Oke, terima kasih. Iya, halo, halo, Sorako, Sorako, mantap, mantap. Oke. Om Vito, mantap. Oke, Indo, oke. Oke, terima kasih, ini nasi. Oke, Adelita Bulang, salam buat semua. Oke, Adelita Bulang. Terima kasih. Ya, ya, berarti boleh, tapi dimakan tidak boleh. Ya. Tambah, Indo. Tambah buah-buah lako. Tapi di aku mu. Ya. Oke, salam sama Mama Riel. Woi, Mama Riel, salam ada di na Cecilia Flora. Oh. Oke. Hai. Oke. Oke, kutaruh dulu. Tabe' le, la lendu', Pak. Kalau mau lendu'. Oke, tabe' le. Iya, iya. Oke, yo. Ah, gimana dulu, Pak, tumbo meni dulu kita. Tumbo ni tu, ni tu, kopi sidi, oke. Oh. Oke, weh. Makan apa ini? Makan bakso. Halo, makan bakso. Iya, iya, iya. Pintar, pintar anak aku, pintar sekali, eh. Ada. Buda cantik-cantik lah, aku tanya lah. Weh, dori main budi-budi, Pak. Ai, masiri' kan, no? Spillkan dulu, duku bai. Wah, Adel. Ini Adel tidak pernah media lagi wawi, namu katanya di-spillkan. Nah, belum pikir makan nanti tuh. Itu tahu di sana, Om. Mana? Di sana, yang di belakang itu. Apa na hilang-hilang jaringan lah, sebentar-sebentar ada. Nah, mana? Oke. Ya. Bunda, bunda, oh, bunda, bunda. Oke, bunda, bunda. Batal mo. Ba, tempo, ba, konten. Konten dulu, bunda. Karena ini Om Pit bukan konten. Keluarga dia jauh dengan keluarga di kampung. Ya. Si. Ete. Oh, dari si. Salam ada i, apa te? Ipan. Oh. Oh. Halo, guys. Ya. Oke, guys, kulo pro ya, guys. Wih, anak pintar, weh. Anak pintarku ini, Bang. Anak pintarku ini. Oke, ya. Baik, bagaimana, Mas? Minum ballo dulu. Minum dulu, minum. Oke, siap. Oke, minum ballo dulu. Bagaimana, sudah banyak laku? Alhamdulillah. Oke, syukurlah. Ada sedikit-sedikit. Iya. Oke, guys, anak muda, anak muda. Anak muda. Minum. Iya. Ya. Jangan sampai puas. Asal jangan mabuk. Asal jangan mabuk. Kalau mabuk, ya. Nah. Dikasih mandi kalau mabuk. Iya, nanti kasih mandi kalau mabuk. Duh, bos, boleh, ha. Oke. Duh, boleh, ha. Nah, ini pada mangkarkada, orang KTP. Apa ini? Oh. Oh iya, lagi nane mangkarkada apa? Lagi. Oke. Bilang topi coklat kirim buku bai. Oke, sebentar. Halo, Ndok. Ya. Wah, ya. Si. Ah, udah ada di taruh kira di cantik tadi ro. Abang reki cantik sama baki bang metua ya. Baki metua ya. Mau bisa nggak baki tua ya toh. Ini kan mereka di sana baki tua ya. Baki tua ya. Iya, itu dia cewek. Baki tampona le. Ana bibi ada budan dia bisa di anu. Selamat ko Ibu PKK. Oke, dari Delita Bulang. Oke. Ada selamat deh Deli. Oh, Deli. Oh, selamat na lu pada tahu. Oh. Ada bintang-bintang. Tak emang apa tiampo nenek kiri bintang te lah. Tak emang apa te keluarga kiri bintang. Piring lagi. Iya, iya, oke. Mau tempat daging. Oke, baik ya. Ah, terima kasih. Weh. Halo, guys. Halo, guys. Oke, ya. Hai. Oke. Oh ya, kamu ya to perantau ya lu Papua sia Kalimantan, kita bisa kirim mai bintang. Ya. Oke, mamallingki la sule, mamallingki Datu Deli la sule. Iya. Tae' kada sedde, tae' apa na. Iya. Salam sama orang perantau. Oke. Oke, baik. Wah. Apa Rialla? Terus Neru. Maleki lako kampung. Oke, Emilia Felix. Maleki lako kampung. Mama Emil, Mama Emil. Ya. Kurang cantik tuh. Jangan ribut. Cewek-cewek. Itu. Ada. Di sana. Dari mana merantau? Ini deh lu. Halo. Iya, iya, oke. Salam dari Kalimantan untuk kakak Patua. Oke, dari Sampe. Oke, Sampe, salam balik. Sampe. Ini tentu Kobi, Kobi. Oh. Tata. Halo, Besti. Halo, Tommy. Mana Pak Tommy? Halo. Halo, halo. Bu Tony. Oh, Bu Tony, ya. Martini Sada, salam buat Ibu Ketua dari Pong Orli. Oke, terima kasih. Oke, Pong Orli, terima kasih, Pong Orli. Sama kasulen Orli, Mat. Oke, guys, lako mana nih, guys? Mande kan? Tuh. Ire, lako mande kan, kande kan, kumai kai. Abraham Maron, oke, salam lako Mak Tony. Oke, Mak Tony. Oh, Mak Tony. Oke, Jenny. Salama' lako mintu' sola nasang dari Indo Silsa. Indo Silsa, betul dari Indo Silsa. Iya. Itu yang di sana, Indo Silsa. Oke, Indo Silsa. Indo Silsa. Rosiana Sampialang. Oke, salama' untuk semua di situ, Pit. Rosi. Oh. Satu pertemuan deh, Le. Oke, salama' lako Nepin. Oh, Nepin. Mari sana, Nepin. Mana Nepin? Oh, oke, Nepin. Oh, Nepin. Wah, semakin cantik ini Nepin. Oh. Tae' siapa na bake tampo? Tae' siapa, Le? Oh, bake mo. Aduh. Oke, Adelita. Spill cewek-cewek patua. Nah. Spill cewek-cewek patua, nah. Wah, tae' mau cewek ini lah. Weh, jagai yang dulu. Jagai yang dulu. Oke, guys. Baru amo. Si Bura mo kamu. Aku ya Bura. Iya, pada apa dulu, Le?